Mae yna olygfa gosgeiddig o'n blaenau ni y prynhawn yma yn y prif gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y Cyfrwy Untu. Cyfle eto i fynd yn ôl mewn amser ac i weld dyma fel oedd y gwragedd yn marchogaeth ar y ceffyl ar y Cyfrwy Untu. Ond fel ych chi'n gweld, mae rhai bach wedi dod mewn i'r cylch hefyd. Beth, mae hwnna'n olygfa hyfryd. Odi, mae fe dwi. A mae'n dangos fel mae yr dosbarth yma mewn ffordd wedi cael bach o fywyd newydd. Eto, bod na blant a diddordeb yn gwneud y dosbarth. Os mae yna 14 yn y dosbarth yma, a fi'n credu bod yna gynyddu wedi bod dros y blynydde gyda'r dosbarth. Os mae yna. Mae'r Side Saddle Association wedi bod yn gweithio'n galed fyd o ran cymdeithas i drial cael mwy o bobl i gael diddordeb yn y dosbarth. Mae'n lun hyfryd pan ti'n gweld ei bach, cofio, yn dwi? Odi, dod. Faint o grefft? Gwe to? Maen nhw'n edrych mor smart. Odyn. Faint o grefft yw hi i farchogaeth ar Gyfrwy Untu? Mae'n hollol wahanol o ran teimlad. Chi'n gorfod eistedd wahanol yn amlwg. A wedyn marchogaeth i'r adden yn wahanol. Ond wedyn chi'n moyn bod y ceffyl mewn ffordd yn mynd mewn ffordd debyg i beth bydde fe os bydde cwrs y ddwy ochr yn llyf yn gwrando yn yr un modd, ddim yn tynnu. Felly, o ran hynny, mae'n eitha tebyg wedyn. Y rai hun yn cael cyfle i fynd o gwmpas y cylch. Mae'r wisg yn gymaint o ran o'r holl olwg. Odi, mae fe. Mae'r rhaid bod rhaid yn edrych yn smart, a mae'r dosbarth hyn i gyd am byti fel y ffordd mae fe'n edrych fel pecyn cyflawn, trach na ffordd maen nhw'n mynd yn benodol. Mae yna ddosbarth gwahanol ar gyfer hwnna. Ond wedi gweud na, oedd e'n eitha diddorol, o'n i'n siarad gyda'r beirniad, oedd hi'n gweud bod angen bod y ceffyl yn mynd yn dda mwyn bod cael yr argraff na o popeth yn rhwydd ac yn eitha elegant mewn ffordd. Mae angen, bod e'n cael ei werniadu ar y ffordd mae'r ceffyl mynd, mae fe yn rhan ohono fe. I ni'n gweld hefyd y net o gwmpas y wyneb, a mae hwnna am reswm ymarferol. Achos pan nhw archfer hela am archogaeth, y bydde'r cler wrth gwrs yn mynd ar y wyneb yn bydde fe. Bydde. A falle mwd. Falle mwd. Dyna ni'n gweld. Wedi yr haf fel hwn. Ie. I ni'n gweld yn agosach nawr. Yr het a'r net hefyd. Y gwallt yn goffo bod yn berffaith yn y cefen. Odi. Felly newydd baso ni, mae Deja Vu. Yna Rachel Fawkings yn cyfrwy. Rachel yn addysgu y math yma o farchogaeth, ond mae byth wedi ennill y dosbarth hyn. Felly mae dal i geisio ennill hwn. A mae'n dda bod ni'n dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Odi. Felly mae'r ceffyl, yr un sy'n marchogaeth, y wish mae pob peth yn cael ei gysidro pan maen nhw'n beirniadu ac yn marcio. Odi, y darlun cyflawn sy'n bwysig fan hyn, ond fel o'n i'n gweud, oedd yn ddorol fel oedd y beirniad yn gweud pa mor bwysig mae bod y ceffyl yn mynd yn gywir mwyn cael yr argraff na bod popeth yn rhwydd. A ti'n goffo meddwl, tas nhw yn mynd am ddornod cyfan neu lle hela neu i farchogaeth am ddornod, bydde angen iddyn nhw i fod yn gysurus? Bydde, yn llyfn ac yn gwrando ac yn rhoi amser neis i'r gwragedd sydd ar eu cefnau nhw. Oedd hwnna'n brofiad? Oedd, siw bod. And will take home the Prizewood Perpetual Concourse Delegons Trophy. Oedd hi'n meddwl hefyd bod y cylch a'r dorf yn benthyg i hunan yn naturiol ar gyfer y dosbarth yma. Oedd, achos fi'n credu, a beth oedd hi'n gweud oedd bod e'n rhoi dipyn o sparkle iddyn nhw wrth fod mewn lle fel hyn, a bod y
y syniad na o fel y darlun cyflawn yn dod at ei gilydd mewn awyrgylch fel hyn. Lle fydden nhw naill ai'n codi at y digwyddiad, neu ddim o bosib. Ond mae wych i weld, achos ti'n edrych ochr draw, a mae'r bryn sy'n gyferbyn a le ni'n eistedd yn llawn. A mae'n wych i weld wedyn ni cymaint o bobl wedi dod i werthfawrogi y dosbarth yma. Odi, mae fe. Dosbarth traddodiadol, bach yn wahanol. Following this particular class, we've been having a rave A'r cyfle nawr i ni gael gweld y cystadleuwyr ochr yn ochr a'i gilydd. Y rai hun ar un ochr, a'r criw ifanc neu'r dwts bach fel wedys ti Beth, ar ochr arall. O, nati olygfa. Lle mae hi wedi penderfynu ar enllydd. O, a mae'n golygu gyment. Odi. Ni wedi gweld lot o emosiwn yn y cylch yma Odin. dros y ddeuddydd diwetha. Deja vu yn ennill. Gyda Rachel Fawkins, na hi wedi chael o'r diwedd. O, Rachel oedd wedi trio sawl blwyddyn. Ie. O. Mae wedi chael. Yn ail, dyma ni o'n blaenau ni. Fi'n credu taw Tegan Niblo sydd gyda ni gyda Suma's Rock Music yn credu. Mae'r enw'n ennill yn heiddi gwobr. Odi. Ac o'n i'n sôn gyda am y net. Oedd yn rhan allweddol o'r wisg pan fydden nhw'n mynd i farchogaeth am y dydd. Byse hwnna wedyn ni yn arbed i gwyneb o'r cler. Bydde. Ddim ar rhwydd i sychu dagredd o. Na. Na. Mi'n credu bod yna wobr wedi mynd i un o'r rhai ifanca. Daisy Hughes fi'n credu gyda Glebedale Savannah. Cadlan Valley, sori, Savannah fyna. Mae'n amlwg bod Cymdeithas y Cyfrwy Untu wedi wneud gwaith da yn cadw'r traddodiad yma yn fyw. Odi, oedd ath e mas o ffasiwn i'r raddau, marchogaeth yn y steil yma, ond maen nhw wedi gweithio'n galed dros y 50 mlynedd diwetha i wneud siŵr bod e'n cadw fynd, a mae yna bencampwriaethau penodol ar eu cyfer nhw, a maen nhw'n boblogaidd dros ben. A mae pob mathau o ddosbarthiadau, o neidio i concos, i fancy dress, pob mathau fethau. Ti di wneud neidio Cyfrwy Untu? Nago. Fi wedi treial marchogaeth fel a mae fe'n deimlad riod i fi. Bounsol lan a lawr. Lle'r ffordd draddodiadol i Beth. Ie, cwrs bob ochr i fi, diolch yn fawr. Dyma ni'r cwpan. Pan i ti'n dod i'r brig, mae yna gymaint o bethau i ti gydio. Os, mae fe. Le ti'n rhoi pob peth? Mae angen fel arfer tyco fe mewn i rwle, cerdyn dan cos. Ni ffili tyco hwnnw mewn. Na, ond fyddi ddim moyn gadael i hwnna i fynd, chwes, yn i'n meddwl. Gobeithio, mae canlyniadau wedi dod ata i yn saff yn fan hyn. Yn gwych bod hi wedi dod nôl eto a bod hi wedi o'r diwedd mynd â hi. Y gystadleuaeth hyfryd yma. It gives me great pleasure to announce who the winner of the Concours d'Elegance for the 2024 taking part as well. Chi da iawn chi a dal i'w hati. Keep at it. As it's a fantastic talent that you have to be able to ride side saddle at a very young age. Diolch yn fawr iawn i noddwyr y gystadleuaeth yma, sef Llywelyn Humphreys. Mae Llywelyn Humphreys
dod o ardal Gyfyrddin, Chartered Surveyors from Carmarthen, and a well-known and established firm of Chartered Surveyors, specialising in agriculture surveying. Dyma ni deja vu yn fuddugoliaethus yma yn y prif gylch a llongyfarched mawr iawn I Rachel Hawkins yn marchogaeth ar ôl ceisio sawl tro y mynd â hi. Iawn i'r gymdeithas yn gynnal y gystadleuaeth yma.